Same for the stallion show. 4 hengsten in de strijd. 2 reservekampioenen, 2 kampioenen. And we're going to Een watch lange nacht achter de rug. the champions and reserve Dit is champions. Johannes Stier, They 8-4. already had a very, very long day. 4-9-2. We're looking at Johannes 484, Nana 492. Daar komt Jeppe 537. Jeppe 537 and Mans 543. Daar is dat. Dit is de top. De absolute top. We are looking at the absolute top of the Frisian stallions. Ze zijn vanmorgen om 9 uur begonnen. We started this morning at 9 o'clock local time. Hebben zich laten zien in hun eigen kampioenschap. And the horses showed themselves in their very, very own champion. But we have to think about the welfare of the horses. Gaan beslissen wie er zo dadelijk de algemene kampioenstitel heeft gewonnen. So we're going to ask the judges. We've seen them already. Who is going to be the champion and who is the reserve champion? Vanaf de dag. Morgen weer een Nijenijn. Zijn we morgen mee begonnen. Een mooie liedje. We gaan afstarten een algemeen kampioenschap. Strijkt de AKW Dama Bokaal. Er staan er 4 op een rij. We have 4 horses in a row. Wie is er algemeen reservekampioen? Who is going to be the overall champion and reserve champion? Oké. We komen aan het eind van een prachtige dag. And we are approaching the end of a beautiful day. En ik wil mijn collega's van And Sabine Zwaga wants to thank her co-workers. Ja, zonder jullie kan het lukt het niet. Dus heel erg bedankt. Tot dan. Well done to our inspectors Jan Hellings and Manuel Gasseling, as well as Sabine Zwaga. 4 prachtige hengsten. 4 beautiful stallions. It's a little bit comparing apples with pears. Ook hier waren we unaniem. En ik begin We were met maar united again for this one. een hengst die er nog nooit zo goed voor heeft. Looking at a stallion that never looked better. Wie zal het worden? Who would that be? Reservekampioen. Reserve Nana 492. Reserve overall. And now, who's gonna be the champion 2026? And I just lost my job here. Bert is taking over. Who's going to be the champion? Hij kwam, hij zag en hij won. He came, he saw, he conquered. Eerder gedaan en nu wordt voor de derde keer kampioen van de hengsten. Jeppe 537. 1 time, 2 times, 3 times. Jeppe 537. Bedankt aan Johannes 484. Bedankt aan Mans 543.
Hier staan ze dan, Thomas Eghard, komt erbij. Breeders, owners invited in. Dan wordt het net al kampioen Jeppe Verdiesinger. 3 times in a row. That's impressive. Van Alwin 467, van Pieter 448. Sired by Alwin 469. Born with the family Lopers. And available at de Nieuwe Heuvel. And we are approaching the end also of the live stream. We're going to do the honoring, we're going to do a lap of honor, and then it's almost time to say goodbye. Let me give you the dates for next year already. Block them in your schedule. January 14, January 15 and January 16. Dat is ook dan voor 47 op dit mensen. And a very, very proud Fulmer family, because they did it again. Twee handen die geschud worden. Femke komt erbij. Tom Bartol, voorzitter KNPS. Want jong KNPS, Sophie Neemans. Uiteraard Arno Bok, commissaris van de Koning. Van onze mooie provincie Friesland. And again, for the prize giving, we are going to have the chairman of the KFPS and the commissioner of the King. Voor de derde maal op rij. Jeppe 5, 3, 7. Wat een plaatje, dames en heren. Wat een mooie opklopping. Beautiful pictures. Voordat we zo dadelijk gaan afstarten. And before we are going to say goodbye, we are going to say thank you to the training stables, the runners, the judges, the inspectors, the translators, the ribbon ladies, the stable masters, the team of V2 facility, the press, and of course all the people from the WTC and many, many volunteers. And then, not last but not least, Omroep Friesland, who made it possible for the people at home to watch. Volgend jaar op 14, 15 en 16 januari. 2027, January 14, 15 and 16. Block it. Empty your schedule. Book the ticket. Come to Leeuwarden. It's the best thing of the year for the Frisian horse. And if there's anything you want to say about the live stream, if there's anything that we can do better or improve, let us know. Contact the KFPS and then we will take that in consideration. En alleen stralende gezichten, dames en heren. En daar die twee toppers. Jeppe 537 en Nade 94-2. Wat is dit mooi. Wat is dit mooi. Wedstrijd even staan. Want aan het eind van de dag. Beautiful horses. And at the end of the day. Aan het eind van de dag. Because at the end of the day. We're going to have an honorable moment. And we are going to ask everybody to stand up. We're going to listen to the national anthem of the Netherlands.
plaats te maken. Kijk, ze staan de bloem in hand. Met AKW Happy owners, happy breeders. De sjerp ophangen. En nogmaals, als je hier kampioen bent, ben je niet de kampioen van Nederland. And if you are a champion here today, you're not the Dutch champion, you're not the Frisian champion, you're not the European champion, you are the world champion. Aan afsluiten. Tot zijn we daarvoor. We're going to have the last moment. Kampioen en reservekampioen. Champion and reserve champion. In de mooie Leeuwarden. In this lovely Leeuwarden. Jeppe 537 and Nane 492. That was it. Whatever you want. Dear people, this was the Stallion Show of 2026. Thank you for being here. Thank you for watching. My name is Kelly and I hope to see you next year. En u was een geweldig publiek. Ik zou zeggen, tot een volgende keer. Dankjewel.